niwe twakundanye niwe tumaranye nawe igihe inzi ukuntu ateye azi ingeso zanjye nanjye izinziwe ariko apana kuza mu wama mugenda mumuzanira umuntu ntazi ejo bundi uzosanga ko turagwanira mu nzu ntazi uko meze sinzi uko ateye simukunda ntankunda ni uko urumva izo vyari vyakera ubu nyine ahantu isigeze uri mu gushakira umuntu ibintu bigahinduka ntumumarane kabiri ntumumaranye n'ingazi ibiri ugasanga muratandukanye ngo barandi bazamukana uranje niwe ngene niwe tumaranye igihe kandi niwe tuziranye nizo zo kunshakira izo zari zakera zari ziwanye ariko ubu nyine igihe kigeze ngende umubwire ngende ubwire papa nawe sinsigaranye umwaka umwe ambwire iki Aku izi z'umubumbe warazashije nazo numva narwaye tukazugira ubushango muze turkwasa turwaye Inki kuva niposho warazitoragura ngeze n'ibisimo wazintoraguriye nta mbaraga nari mfite uzase se nkuko abashitsi boza zogenda gute uzabanza ikombe ririmo kwamaryuzura imibumbe gusa tuzacana izingezi tuzuwasinga kuko tubaruzi ko nari narwaye ko nawe tuzi uruhara rundi muntu birakubwira yabo uzozuwasinga yarwaye ubuganga nimanze nkumba nasi imvura igiye kugwa wari urihe kare kose nari nagiye guhinga none guhinga wowe wahingutse ryari sinagenje n'inzira wicaye kwicara nicyo nakubaza urabizi yuko umurima ari munini mu gatondo turazinduka tugenda turangiza aho nasize kora ibyo wawukora nimara gukora ibintu sanda hanze umutwara wanje warawutaye sinzi aho wawushize uri mu gihungu undi wabaye kugerageza uri mu gihungu none umuswara ndukwiriye kubika mu ikoro wari wahinduye se turiyo tugende nawe ugira umutoto uyoba wasivye izi ngizi wazishize ku idani nari narwaye sawa nakumvishije noneho uheruka kubona kwa muzee Simoni ntaho mperuka hasi baragwaye na baragwaye baragwaye twabona mukecuru aho dawo kwa muzee Filipo ngira ko yaragwaye kwa muzee Filipo karibu tubonye abashyitsi ikazarabasha muraho muraho ngaka gatebe ni karibu
uyu ni umubyeyi royi binte ni byiza singari muze cyane sigindara amakuru da meza nk'abandi akuru nunda siko mu mwanya twaza tukuvuga ni ukupima buri mwanya wakuvuze aho amakuru akugera ni meza nk'abandi havutse neza ngo utavuzwe ngo ntabari ni ukuri kw'Imana havutse indara cyane havutse indara kandi ino minsi hari kuri kibiho ibihugu rega nicyo gihe uri mu guseruka naho mu kabande ugasanga indara ari yose njewe uvuye hano haruguru wari ko wamubwira ngo ni ifu bamenye ariko nta kundi nicyo gihe niyo meza turakomeye royi we musore royi yarashaje royi nabaga muri kabiri ari muri fubi hano ku witoto ariko none kera yashaje ariko gankene nerwaye n'ubuganga uku ni ukurwara ko royi yarasa n'uwari ukomeye naye narwaye impanuka ko kwivuza ariko nyine n'ubundi ashaka muracyari kumenya n'iby'abakecuru umukecuru ntarakomeye mukecuru sada arakomeye ameze neza musize yaragiye kubagarira ibigori hariya mu kabande kuri Karongo murimo wa murimo w'iwanjye kandi wareje aracyashobora guhinga aracyakomeye n'inkuba yewe sinshobora dore ni hano ntagande mu gucana guhingira hano nuko mwebwe bwamufite intuzi naho gatwebwe tugori twawe ibintu zarashize nabishingije abana ibintu hari kera oya mwe murabifite ibiti mu gihinga tukijunama natwe abana bamanutse ku masomo niko twari dufite zashiriye periwe neza yamareka guhinga peri n'ubu mwaka wa gatatu yabagara akarima k'ibishimbo n'ak'ibijumba akamaza yapfuye n'aba bakazana niyo bari mu kubagira ariko amara araniha afite abakazana bakuru bagombaga kumufasha bazagufasha ni iminsi myinshi ga berukanye hariya kuri Gitavi mu mukutano w'abasepesi kuri Gitavi havuze pendo ako wabonye wabasepesi nyine bari oya navuze ko ntazigera mpibagirwa mu buzima bw'iwanje uramukutana Imana yarakwiretse wa Imana umwuka wera ari uruhu ameze neza kandi n'abagore ijya kuri ariyo abagore uyu yaragiye ariyo kabiri yamasura yaje kureba ariko yamye akunda ibintu byo gusenga nubwo ariko ni umushanga yamaze kubibona umugore utazura yikazi kawe wundi se cyari atari nariko nihuta ariko ndavuga ati reka nce hano mbavugishe nari mbwiye royi ngo naje kubagara ndavuga ati reka nce hano mbavugishe nsubire imuhira upindurega amahuzu ayaga niyo y'urubanza ayaga niyo kujana kuramutsa abandi mu muhana aryaga yo kujana mu murima nari gushaka ntambara n'ibuti si yasandake tukaja guhinga none se bimeze gute ariko ndasa n'uwabonye kagahungu k'iwanyu ngo nibaze impaka nakabonye mu gataha mpaka maze ibi ni byumweru binari ni umusore n'umusorogero yo sinari mbizi Imana araje kumuramutsa ubona nyine umusore noje kumubaza amakuru ye inari amagira twagowe neza cyane ntarye abana bari mu kugenda iri epfo ntibagaruke ni ukuri twama tuja kuri rezo mu kazi rimwe kugira ngo amugandi bakavugana ariko ari hano ko ndihuta ariko uriya muhungu wawe nagize igitekerezo ariko nkigiriye hano nari namwiteranye ni mu mushinga uwo muri kakazi agiye guhindura inyana hano angana na Kimararongo wanje ntuzi ko bakinanye imishana hari akwitera bafite abana bangahe uwanje Kimarongo bangana afite abana batatu abahungu babiri n'umukobwa umwe jewe niko mbonye abana bavuye koko kuzusanga baratabiye nazibuze zanga zanyina nizikosa wazirebye izikosa sinza uzaki wumve igiswahili urimo kuzana wumve nazibuze nazibuze no ndakunda abana batabiye nazibuze niwe wamugize amusiba
aya nazibuze sinzi aho zakatiye nazibuze gusa ibi byose nje navuze ko nta mwana wanje nzotuma epfo atarashaka mumnawe kimara ngusujani kakamba sujana none kuba bimenyereye nje sindabimenyereye nje ko mba iriya se abinga wagiye ungana gute nagiye ngana gute none kazi yavuze kuva ryari nizi kosa bani ubwo no gutese ariko wari nari none kimara ngariye ngo ryo gutese je simbizi nasinje yatembe bakera kose akazituma umwana w'imyaka agaturutse inga akazizana nawe uyu nguyu umwana uresha n'umugano uresha sibyo n'ibikuze uvuga mu bantu burizi kose umurezi ukunda ndamukije ibiga nibyo bita guta umutwe uyu mwana ndabonye ngo mushinge kandi hara mu muhano urahabona hara munsi y'iwanje hariho umwana wo kwa muzehe Simoni afite umukobwa wama mwiza umwana w'imirundi w'inziga ese n'urya wa kabiri ni n'urya wa kabiri ari mu kwamazuka igituku ari muri iyi korari y'abakobwa ari muri iyi korari y'abakobwa isasitana aba yabyutse agakukira ihene ibitungwa byose n'umwana w'umutima azaja kugeza isasitatu ashikije nk'ibiba nk'icumi vyinshi waya mwana n'umwana mwiza nakigiye nari narwaye ubwanwa yaje kunkomera uri hafi uraga niho mukazana watangiye gufasha nyirabukwe hakiri kare uriya mwana ni mumwitesha ni ukuri sinzi ko nijoro muzorironka bagomba kukumva niko shaka turi gutya ninje washingiye abana ba Suwani urumva ninje washingiye ka John ishingira Merci na se ibintu ninje wamushingiye none tegera ubanza kunyereka idusura biri gutya uriya mwana uje tuzomuzana banza untegere ninje so wakubwira tuzikwera wowe makaki uriya mwana tuzomuzana genda ejo n'akazi muzorebe ugure za furungu ugure botisi yanje ntabwo nshobora kumushaka ntabwo nshobora kumushaka wabona ko ari n'abashaka kubera ko nshobora kumushakira njyewe ndashaka abana b'iki gihe nta kundi ni ukubyihangana umwana aguvuye tuwanje je dukundana na biriya nagiye ku masomo je nararagiye nabwiye umugore wanjye nabwiye ko nta mwana wanje uzoja gusomera ko mu mushasha adashaka je no gusiga ashatse nkabona kumutuma ku masomo naramubwiye umuco sinzi ibintu bari mu gutora naramubwiye je mfite umukobwa dukundana nawe nakundanye nawe ameze gute uwo mukobwa sinamberetse ifoto yawe ise ninde muzomumenya namuzanya ariko ntimushobora ni umukobwa tuzame tugenda ndazi n'umuraro bagenda bamaje kubaza abantu batazi nibarabara bazoza kubaza sente bazoza uwo mukobwa ntabwo nje mushobora kunshakira ndashaka uwo mwamumbwira nje ntazi nuwe je ntabwo nzoshaka n'abagore narabyanze je ntabwo nzoshaka muzoje kumushaka oya muzomushaka rukaza ushekere umwana wena ukubwire ngwino royi ni wamwe bakugaro yamutetesha amufata kandi uramwana ngana n'uwanjye nariko nihuta narivuze ngo reka mbavugishe ndebe uko mwabyutse none ndababonye gusa nta kundi uyu azumva arategera acyafite ikizungu cyo mushasha ariko ategera umwana ko n'uyu azova mwiki muzanye kwa murumuna wawe ntiwaremesheje ibitungwa ukazira imwe ku kandi ikosho atari wowe bambwiye ngo umwana amaruke mushasha ni saa y'amasuzu yaratuzanira n'ikintu kinyoni reka nihute naje kubavugisha reka nsubireyo natumye umugore ngo aje kubagara ngo ndamusanga ndavuga ati reka ngere hano mbavugishe uko mwabyutse nuko nsandi kuba mbaho ahubwo ni ukubwira mwana wawe akaza bakaganira usigare neza bagenzi be nzomutuma kimarongo azoze kumureba azoruha yumva ariya ntakorera murakoze murashaje birumvikana sayimani bane nawe undamukirize gabo mu rugo cumba umwanya turagenda azumva mama ye ngo nana tuvugana so muje nkake barakugarura wa mugenda imbere ya baso urutegereza baba bakubwira uko urumva izo bambwira wari bizima ikitari kizima bakubene ki
izo bintu zo kunshakira kubera iki wowe ubishigikira ngo banshakire niko gatwese zagenze zari zakera zari zanye ubu nyine ivyo bintu ndi bikibaho mwende muzaho ibintu bigeze uraja kunshakira uko abari mu gushakirwa n'abandi bose uri mu kubona ko batari mu kumara kabiri none nimba uzomugira sinazoza ndomukubwira nimba uzomubona ariko kumve nze ukubwira kwaso uriya mukobwa uwo mushaka mufitanye gahunda nyabaki je uriya mukobwa ni umukobwa twigana warakundanye kuva igihe nagendeye tumaranye imyaka 2 kenda aja kurangiza kaminuza none barafatanye tugiye kuzokora ubukwe nje nzoshaka uriya kubera ko niwe nzi niwe twakundanye niwe tumaranye nawe igihe inzi ukunda ateye azi ingeso zanye nanjye nzinziwe ariko apana kuza mu wama mugena umuzanira umuntu ntazi ejo bundi uzosanga ko turagwanira mu nzu ntazi uko meze sinzi uko ateye simukunda ntankunda ni uko kurumviza izo zari byakera ubu nyine ahantu isigeze uri mu gushakira umuntu ibintu bigahinduka ntumumarane kabiri ntumumaranye n'ingazi ibiri ugasanga muratandukanye ngo barandi bazamukana uranje niwe ngene niwe tumaranye igihe kandi niwe tuziranye nizo zo kunshakira izo zari zakera zari ziwanye ariko ubu nyine igihe kigeze ngo ngende umubwire ngende papa nawe sinsigaranye umwaka umwe ambwire iki sinsigaranye umwaka umwe maze gusara uzoza ntukira imbere y'abandi bagabo baje kundamutsa wewe uzoza wambara izo bice by'ipataro unzi imbere ngiye birasanzwe witonde uzoza mvuga nawe ngo mbi uziba izo bintu ndi bikibazo gushakirana ushaka uzonzanira umuntu ntazi ninde wawubwira kera kose ninde washingiye abandi sumuzeze ugushingira none uzonshingira ku muntu ndashaka tuzonzanira umukobwa w'umuhanga tigikunda izo zari iziwanyu izo zari zakera ubu nyine ndi bikibaho uzonshakira umuntu ndashaka cyangwa ndakunda no wambwira sindanamumaze zomukunda gute nzomukunda je nzoshaka uwo twakundanye nawe tumaranye igihe ntakundi muzonshaka izo ndi bikibaho zari zakera natwe tumaze dukeneye abakazana reba ko narashaje naso n'ukwihagaraho k'umugabo ariko nawe kuja mu kiraro akamara amasaha nk'umunani aha inyuma ye nzomuzana ariko sizozana uwo nguwo mwamubwira jewe ndazi mubwire muzenje ko izo ngizo ndazi mukeneye nakubwira muzenje ko izo ngizo bitakibaho ubu ngubu twari tuzi ngo uzosubira ku masomo wasize umugore nzoshaka muri bano ndazi kubera iki mushaka kunshaka nakubwiye ko yavuga uko nguko tuzumvikana izo ngizo ndazo ntibikibaho izo ngizo mu gihe tugeze nta bintu zo gushaka nanjye ndi umuntu w'umugabo wo kwifatira imyanzuro ariko se mugabo he wambara ibice usarega uyu mwana ati dukwiye kumutegera turamwangira ko azana uwakunda yamagenda ari gitiyo ngiyo yaramaze imyaka iyi no uvuga ngo umwana umushakire ndamuzi umwana wawe ndamuzi nubwo wamushakire ku mbaraga azamagenda agiye reka ushaka no gushaka yange yemere ushaka no gushaka azapfa kutuzanira abana umwana tuzi azapfa kuzana umwana wo mu bantu tuzi nawe mu gihe yanze ako ufite ugiye gushidikira umwana wawe ubaze ikibazo umwana wo mu mahanga yatoboye amatwi guhera no guhera oya nimba ari watoboye ntakigendera ntabwo yatoboye amatwi ni umukirisitu se reka tumushakire umwana tuzi iwabo bagira ibintu se hari uko hameze uyu mwana wacu n'utwanga tuzobura byose iyo yabaga ataratubeshe n'uwo nguwo wo mushasha akagenda akamubura kandi byavuga uyu mukobwa wa ntuze wahangaho inyuma yacu uzi ko bamushakiye akaba yananiwe kubaka simwebwe mwagiye gukora abantu bose siko bameze kimwe naho mushasha baza bubaka nimba ari umwe ukirisitu tuzobazaga nawe cyumbira njye uzoza umutuza ngende cyumba ndamubwira buke bwako nawe uzotegera basobaye bavuga reka ngende mbatekere genda gushaka kimaro ngumije gushaka zakazabuze naje ndamenya se niyo yagiye uko naje namuhebuye uramubona aho ngaho kwiranga